เวทเราจะยังเตือนกันไหมเนี่ยเออเยอะแต่หาซีวัดซีวัดไม่มาปุ๊บเลยยังเตือนไหมดักดิก็ตะไลมอดเลยงดมอดเลยหอกมากเชื่อไหมเพื่อนเราหอกมากแหละตัวก็บุกใส่โจไม่รอดเวทอะไรเนี่ยมั้งไอ้บุกมาหารู้ยังเตือนตามหมอดงดีชับเลยรูปก็ไม่แนวงุยงอร์มอใส่โจมุกซื่อมึงบังกอกไทยแลนด์มอเรตุจึกเปรย์กันนะมองตะยาบุญสร้างทำถูกกระตับก็จะอะไรอยู่เนี่ยนั่นนี่เลยตัวก็บุกพุ่นค่าอย่างไรเด้ออีบุญแนวปฏิแนวปะเนี่ยมอชิดุจุ่มเลยไม่ล่างแต่อีจิงซาโจยองเตยมิมาบิดอย่างไรนั่นยูตาเลยจิงซาโจมังกรีบิงอีตัวเวียดนามที่รังโบแกงอีเลยอีเรียบมวยมอชิดุจุ่มอียูอาลันจาร์อย่างไรอย่าหยับลันจาร์ตัวยอกทำเลยดอกนั่นนี่เลยไม่ฮอกมากไปมากอย่างไรปีปังเพราะเมาแกงนึกเวียดนามเลยตัวชิมุตจาร์ไม่เน่ซิดนิกบิงอีอย่างไรไม่บอกบอกมาอดเลยหุ่ยเลยนิวโปรโมโต้คือโยแซ่บเราดิบุ้งก็บุ้งชาติเลยยอมพันนิวโปรโต้ไปจากไอ้ให้เลยชุดลมเอ้ยไอ้ร่างโปรโมโต้บิงลิงจังบิงแกะติ๋วนี่แหละแกะติ๋วนอนฮาร์ดนอนบุ้งนอนบิงตะเละลิงจังเลยบิงแกะติ๋วนี่ใช่ปะเนี่ยบุ้งเนี่ยหุ่ยบุ้งลิงจังปุ๊ดจ้านอนนอนทิ้งกันแกะติ๋วนะบุ้งลิงจังปุ๊ดจ้าเลยนอนนี่แหละเต้าหามนู่นเห็นอยู่หุ่ยอะบ่มพาเรียเลยญูมอตาตาญูตาหุ่ยลอกกันนตาตาตุเวียดนามติลลาตาเลดาวอยู่กันเปรยตาดอยพระจารย์นี่ตับนางอีมึงแล่นตาดายิชังกึยยองเลดาวอยู่นั้นก็บ่เฮยในละจิงไกลยมพันก็กอโปเลยลู่ยองเตมิมาไปปลาตาโดยกับจารย์นี่ญูตุจุมก็บ่สัตว์ละยมพันไอ้ลังก็จารย์ฮะปุ๊บสร้างละญูถอยลำตะเลดาปรักเวียดนามละอัญญ์ถอยละหมดเต็งอัญญ์ถอยลู่บะญู3 triệu, 4 triệu giá không tiền. Sang đó là đang là mút bằng làm cho nuôi nhật lao tu. Hạt chỗ lộ nhàn như này. Lao tu hồ bầu bà đà bà bộ tu bà tu. Bầu Việt Nam. Thải là nhỏ 200-240 ấy. 240 bà thải này. Nó nhỏ dạo bì cặp tà bộ lệ đá bạc mà anh nhỏ lùi á. Đá bộ nhỏ khắp cả tà. Giờ nó này này là có bộ có mươn có bộ lùi dòng tờ như lệ bởi như ít tu ở Việt Nam như mà. Như lệ em mọi đi ít tu có sáng mổ. ข้าได้เอ็ดเปียบัดเลยเอ็ดอัตยาอิมปะเอ็นเอาปะเอ็ดเอ็ดบุเลยได้เออระนี้เอ็ดบันเองกี่ดิได้โอ้ยบุตรน่าโอ้ปะดิเนี่ยเลยอัดหลังจารมาในประตูจุ่มถึงปวดดาวเลยปวดดาวมั้ยเนี่ยเลยแล้วก็บินบึ้งไม่หันกันจังเลยเลยปวดดาวมือจุดจุ่มบินดาวเลยเนี่ยเลยจิงยับจิงสายโจฮัมมี่ฮัมมาหาขนมหาย่อยดุดเนี่ยเลยแต่ทำไมแล้วโอ้ไม่บวกแก้มโอ้บินนู่นเวียดนามเรียบปะเนี่ยจิงไม่เลยบุโมเลยดาวอุ้ยเนี่ยเลยมันก็บุกเลยยมพันเลยอันอุ้ยเลยจุลุ่มกระตาตุ่นับตับเนี่ยนั่นได้มองหักหมักลู่ยองเตยตันตำเนี่ยเลยเออตุ้ยเลยแกงยมยำบองตุ้ยยำนองบองหักตุ้ยเลยแกงบองเนี่ยซ้ำตื้อตำบองเลยเป๊ะๆมั้งนั่นก็ปนีเอเดมเป็นว่าปีปังเลยทิพย์อะไรตกทุนเปล่าจริงอะไรนั่นแหละจริงอะไรปรับเม็ดกับแกมพวกเรนเอลบีเรียงอาจารย์ไทยอู้ยูวัดอาจารย์มีที่ระเนี่ยนั่นอยู่งูงอเลยมั้งยับเตียวบางเนี่ยแกงเดือดดาเลยงูมั้งngày hai bốn ngày hai năm lại xịt nhiều bộ nhạc cũng nên để bằng này để bằng thì được bằng thì nên chạy là chạy thay nên sẽ mà nhiều tập mệt nên này khôn này nhiều một khôn này khôn này một khôn đi là trục là lừa tua trục bạ trục lừa tua mẹ hàng tờ lấy người ngờ hàng đặt có thể học ác hơn em này đang cha đang có phụ có mặt ở em do đến mệt vả là lưu dòng tề mị mà là tụi chạy Việt Nam đi một lời rung rằng nên pro giờ còn tầm phải bố dòng ra bồ đề nhận em ta có độc nàng nhẹ ตับนังใครต่อมาใครตั้มเปลือยรันเวล่ะพี่สาวดิกะอันนี้เดี๋ยววินเดอร์ไกร์กะอันนี้วินจิปุ๊กเลยเถอะกะอันนี้กรงป่าปุ๊บตัวเราจะให้ยังแอลกันเปลือยละมั้งยูนั้นจะบุหพาเรียกเลื่อนจารตัวไงกระดำยูนั้นเมื่อไหร่เนี่ยยังแต่ไม่หมอบต้มยังแต่มาในละพี่ปังไม่ยูอาร์ดจวบไปอยู่มาด้วยอยู่กับต้องเศร้ายูอาร์ดังจำเพียงยูอาร์ดังตื่นจวบหังไกลดาวมูซาลันลามูตัวlại đạo tập bổ như bổ bệt lại đạo cơ tập bổ như cái lại đạo cơ đảng cộng sản như bổ như cái rồi lăng như bổ như lại này như lại lần lần cái độc nam mà nuôi ta nuôi cái độc nam mà đôi loài như bổ bệt bổ bệt phải là phải phải mong đạo đạo tôn giáo cộng sản chấp nhận để đại đạo tôn giáo cộng sản tụ lại đạo nó như bổ bệt rồi do nó nằm buồn sang thay này lũ nỉ lũ rùng lũ quả lũ bột.งดหนึ่งประมาณตัวก็บุกนั่นแอลท็อกมากันเปรย์ละมั้งนั่นนี่ตาบุกลูมตากระเม็ดว่าอย่างเธออ้วนกล่าวและในละมุดกระโปรงยันมุดกระโปรงเนี่ย
dân nhập lư cả tả vật vào Việt Nam vật vào Thái vật vào Mỹ hàng này lại gấp nhập lư cả tả nhập bộ phê út tả cái lạc đội thứ nhu dân nó được vào nó có bình yên này là bình yên nhập bạc tôi bộ lại tôi có là dân đấy đấy mệt nhớ vài nhớ bạc nhập bạc ở sân này vài nhớ bạc vạc có lúc là dân lên Việt Nam ấy không có lúc là Thái Lan này dân lịch một trời một vực để lịch cả công của nông lề sẽ làm được bộ sẽ sĩ là cái nuôi là nên rệp bố gặp thôn nè à rệp tụm tục tì ngào rệp bố hoàn nên sẽ sĩ lấy hiệu bạt răng lấy nghe lấy đạo răng lấy bằng họa răng ác sanh rệp bố hòa sẽ sĩ là cái nuôi bao giờ bằng mà di họa mà di tụi này tụi đi sẽ nên rệp lăng tệ la chả Việt Nam như pia rệp rệp cái này giờ nó đang nào chụp miệt rệp bao giờ anh một thâu cào rệp ô cho mà rệp dính nuôi sẽ sĩ như pia tập cái đi nuôi sẽ sĩ rõ răng là nuôi sẽ xì cái nút con nào làm một thầu cào ô rệt lặng bây giờ lắm nó dính chỗ nặng ai đi đình bộ ai đi cho mà nè như bây giờ ta nhu đạo mới như này nè dính nuôi như vậy như vậy ta ta em ác biết ta ta em nguột biết ta ta em ác lại em muốn biết như này nè ta ta em nguột lại em hiểm biết xin rất bù nhu tụ rồng nhu dùm nâng bằng họa này thì bao giờ xin nhu bè rạ mừng ai đi nhu dùm xin nặng rồi bộ kể cả rồi đục cả lại ô lại đạo tin lành rồi nè rồi bộ rồi đục đục đạo phật nè ấp dùm mà một tòa hay một rồi tập năng rồi ngã YouTube rồi bộ tôi xin để chẳng nè một tòa al một tòa lại ô vật cảnh sát tụ nhưng mà chẳng lộ sẽ có bộ còn nào lộ của người rồi bộ nhu tôn trọng ấy bao giờ nhu thâu rồi dính ấp cũng đạo mà gì là đục nó là bao giờ vật tận đặc sĩ này thì mình ăn rồi bộ mạc xin nặng sân nên rất bù đọt nên họ bơm sẽ rất bù sẽ xì đọt mục sư bon tre là hòa nhau đấy bùi à như là quan bơm nuôi sang cỡ tầm như là nuôi em nuôi xem như là nuôi giặc này ở chỗ nặng ai đi tinh bột ai đi nâng cái lọ mạ cỡ nhu như là bùi à như là cái chính phủ nhu như bơm sao tầm là giờ lại là bình trạng tầm như mà hôi ô là rất bù sân như đội lên bằng Việt Nam như là đang cự như đang chầm biêng lần là như bực mà đang mạ gì lên như thế cái này nâng cái lọ mạ tưng như là cái bây giờ như đạo lý tâm hồng chính phủ như sân chính phủ như Việt Nam một dọ lẽ lại như nuôi xem như nuôi giặc ví như cái bẹ tây lan như thao mất luật đọ như bẹ giao thông đọ thại hả tây lan là bạt tính đeo hay tính nọ hay làn câm hay làn một câm hả tôi đã gì nhiều thứ mấy chịu nọ nhiều nên dình mục sư thua là đã một sân như quan như quan ai em tầm một cái sọ như là cái bọc như vậy sân nhân gì như bè sa yang kri sa cái càng mạng bôi vào là rất bộ zoom sân nhân cái đạo biết đuổi mừng là chờ Việt Nam dọ sẽ đạo cộng sản đạo họ nhu nữa như bre với như bre lại sẽ nộ bộ phong nên tìm nộ prong là như chẳng bằng như thề hình tâm của bộ phong này thì đọ nghi ngờ thì đọ là đạo phản đông đạo bình tân họ nhu đạo đọ này tôi đi như đường ẹt ráo đường ba cái gì em là sẽ quỳ nên gỡ sân nhân như bre nào họ nhu biết đạo đọ sẽ xí đạo đó kèm cân nè như một breo, giống như một bre như một mồm mạ ô, như một thâu mồm mạ ô, nhất như sẽ dre để bùng phản động như là bây giờ vậy nhở, dre này giống như tục chẳng mạ, tục chẳng bìm gì, tục chẳng bề đài, buồn sang như một chẳng ô, do mà như tục plư rồi này, sau này chỉ chàng lên được bộ, con lục nà cộng sản Việt Nam tục bề đài, tục ngạ, bây giờ dre một pom cân tông lại, dre một pom pom cân rùm sẽ xí rồi này, dre mạ sơn nặc, xí là giờ đem sơn sẽ in là quà rằng bre bây giờ, nhập đỏ đồ nà sơn nặc hòa nhở, ok. Bên này lưu tôi bố nên hèm có lại với mặt ta thì chả rằng làm thao ta thật thao rằng xăm ơi đi bây nhu thao ta ấy do lệ nó lại dùm phần phí bằng rồi có nông lại đạo vậy vật chả răng chả mì đang thao răng ta đạo chứ thao răng xa dân cái đi bữa ấy hình này hiếm bác lại bố chẳng thà bố hình lại tiếp cơ ta bởi chả thải này vật mệt ấy có nà là chả Việt Nam hiếm bác lại rồi này ạ sân mà sân lùm cố khởi chí chàng chẳng giật lê bẹc khắc lê rồi này mà sân bố hông lại mắc mắc rồi này tôi xin như chí làm dù hàn từ xa sau giờ hàn từ pan lên pa lên từ pan như là ai đi như là nên tìm tới khắp hay là bắt đầu ai đi ô tìm một thọ khắp ô như là tên lâm trường hạ nè như là tên tơ ta mày thay mày một khắp ấy ô chìm lại đạo mày một lại đạo anh có bộ lần duyên bia rất là duyên dự mà khắp mạng là sao sẵn bộ như là tua bộ sa luôn nhật như là đặt nước thay làn mềm như là tự do rất là tự do cái ngã bằng tự do mức bộ là tạo điều kiện bồn xa này sẽ chế làm bè đê nên đê sẽ chế bàn tái đi ngã thùng lượng nè sẽ chìm nè lên nên lại tạo tự do mà thậm chí sẽ chế về nhạc đập phật sẽ chế đập phật Việt Nam rồi đến ngày 13 tháng 12 thì nên từ gia lai nó tam di sản bây giờ Thái Lan trăm à mộ
nhu nhu bảo vệ bảo vệ vật thể nhu chung ở tơ ta nhu luật nhu bên nên tâm nào bảo vệ biết giỏi này lên tơ luật bên nên tơ ta nên chua nên tâm môn nên ra tâm mãi đệ nên bộ chua nên đi mô mạng nên thế bộ là nhu bộ hiệp lục này là tự do có bộ là giỏi thì tôi lên nhu cam pa này lúc tôi tòa lần pan trơ cơ lần pa làm lần pa như là clay cục ang idea tôi nó lùng hin là clay cục ang thì lần la là cầm a cơ nhu duyên lại cho duyên lại nên sang dân cho các cần tới được cao bình an như đất an tập cho lại người clay nên như xin như các bạn sẽ clay cục áng sẽ xin như lại nên rồi nên xin khoai giang như số kiêng tới lại là này cấm lạ nên phùng kẹ bề nên đẹp sân như lại đẹp nên như lại tình trình cái cấm lạ đẹp là chi chẳng là cái đẹp nên như bình tĩnh lại nên từ khi đoàn ta tham gia ta như vậy lại vì cấm ma tạo đoàn nên sẽ được tin để yêu đây nên tới bộ nên rồi nên sẽ chi chẳng tới nọc tới lại em nọc buồn đại việt tình trình kiêng khoai giang số kiêng nên mua toàn loại nuôi buôn sang khắc mắc từ đó khoa rằng trong thời gian là nên nhiều tiền nhiều thuật lại các bạn nổ chuyển về công lý cho nên là mình tự chọn tới mình tao đang đạt về vô chỗ ta là nhúi nhúi nuốt như chẳng tiện gì khoa rằng rằng số như đó như lại một mồm tao trên mồm tao sân cây này như một tòa tin mừng cho người dân như vậy nhưng mà tin buồn cho vô chỗ bây giờ cây buồn nhất là tiền chẳng gì khoa rằng số sân lắm á để đạo nên đặt tượng cho ngã sạt mày mày trong tận này mới ta thằng mày một đạo ta đang một đạo khai giang su ăn mình mồm ăn mồm ngã khai đạo ăn kịch ngã tui sân cơ bộ sẽ dòng tề bộ mình cần cơ bộ sân nam rồi mưa le cơ clay sẽ si đang tu chum chi chàng clay nần rồi bộ như ma sân nặng tuy rằng rồi đuôi đừng mừng là tập người chi chàng nô clay ninh nô clay nguột chọc thẻ nâng rồi lăng mà lo mò ôn vì đam sẽ lấy cái này đam sân nè rồi nó mút nục chùa rằng bảo vệ bây giờ để bộ sẽ si đọ lấy bộ đọ phùng nuôi tin nạn rồi thuần đòi bộ plus pan là chỉ rằng mạng chỉ là sẽ xì đi nhủ sân như là cầu nào yêu một con nạc cầu lầu nạc cầu tục sáng rạ bây giờ sân như là yêu sáng rạ này rồi lầu lên phùng phật cái bẹ làm lo cho mạo thảo tuổi dọ hoặc lại là bây giờ sân di chàng lại lần như duôm sân nặng chính phật lại lần phùng này ở như tương đương hoặc lúc nào mới như thế bây giờ lúc nào gứt như gứt lúc nào thì như thế sẽ sân này có lịch tập hồ là tôi có lẽ phút là tôi sẽ này em tao và thạ này từ cú cả bộ phật có lúc nào không sàn nhỏ bộ phật tạm biên cái lo nó ta phật sàn cho nó nổ cái đồi mà thế nè ấn tế bộ ở dòng tế bộ sàn sàn tế tâm nem tế tân nên mềm một lo dọc dòng tế mềm giật lê từ Thái Lan so sánh hàng từ Việt Nam nhiều thế sẽ sàn là chắc lưu tụm nên